Amasan, camp a nipang jouse avelin, achom beh in, salut tah in, Pakai Jesu Christa minin, nilhah chibai. Jesu nung ijui nau jong, alampi hai jong i um man diu ham kahepoi na. Hijongle tujan a hi iseikhom diu hi sermon dinga, topic dinga kahin dei chu hile, Finishing well matters na. Finishing well matters. Eipao a sei dingin, abul sangin aleh na, achaina. Kipatna sangin achaina apoimo jo e ti hi kisei nom ahi e, tuni lha hi. Langkhat a, introduction tabangin chomcha kasei nom in, tu chungin Pathen loupina dingin, khangthah tampi in, Jesu Christa huhhingpu le lengpa in ikisan uvin, hinkho a kikhelna chom chom Pathen in ilah uva ana tongin, hijeh chun Pathen ithangvah uvin ahi. Chule dammona chom chom a kona Pathen in eisudam uvin. Chule lhagao gilou engse in Satan le asottol le hon ihen onauva konin Pathen in lha ongna a kona chamlhatna, Christa a galjona le chamlhatna ipeh u hi abul ahi nalai e ti kasei nom ahi, kipan pan ihiuvin ahi. Chule lhagao lama jong chapang cha ahi nalai uvin, ahin imalam hi saotah um nalai hi Pathen in phat eipeh u hi. Langkhat a sei ding chun, leiset chihna dol a isei ahi ahile, proverb thuchih chom chom a kisei in, "Well begin is half done," atin na. Phatah a bul ipat ahi ahile, inatoh ding hi akeh khat hi chaisa tabang ahi tin nung kisei in ahi. Ahinla hiche thuchih a kona pat a hi, ivet kit ahi ahile, "Well begin is half done," ati bou ve na. Ahin half done chu a finishing hilou ahi. Thil khat chu abul phatea ipat ahi ahile, akibol hoi dan dan chu, akim chan, achaina dinga akim lai chan, kichai jou ahi tin asei e. Ahinla, achaina chan ahi ati kha lou ahi na thuchih in. Tu chungin Pathen loupina dingin, Jesu nungjui pan dingin abul hin pan tauvin ahi. Abul hin pan tauve. Ahile, Jesu Christa chu huhhingpu le lengpa ikisan nikho uva kona, tahsa lungngaichat, lei lungngaina ho jouse chu idalhah pat u hi bouvin ahi na. Jesu Christa chu huhhingpu le lengpa ihin jui pan pan u hi nalai e. Chule, camp a hung pang lou, tu chunga khangthah te ho jouse, aji nei nailou jouse hen lang chule mipa minu jong Pathen loupina ding ahung jao jong umin Pathen ithangvah uvin ahi. Jesu nung ijui cheh uvin ibonchauvin ahinla hichea hi ijui nauva hi itobanga ijui uvam. Amasapen in Bible chang khat isim khom diuvin kadeisah in. Thuhilpa bung 7 chang 8 na ahin. Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Part A bou hi kadeisah in. Hiche lai hin, hitin asei in, "Better is the end of the thing than its beginning, and the patient in spirit is better than the proud in spirit," ati a. "Better is the end of a thing than its beginning." Thil kiti khat, thil khat ipi hijongle, ibol itoh jouse hi, abul sangin aleh achaina phajoi ati hi na. Hiche Bible chang pansa hi adang dang jong in vetkhom diu hin tin tun jah a hi, Bible a hi mun chom chom in vetkhom diu hin hin jong ahinla isei nom pen u chu ipi ham. Abul a ana pankhel tampi umin, hoitah a chai umin Bible sunga jong. Hoitah a hung kipan umin, setah a chai tampi jong umin. Hiche ho jouse chu ihin vetkhom diu hi ol ol in. Katep nunom chu hile, ibonchauvin, mi jouse hi Jesu nungjui hi soh kei uve na, ibonchauva, tun lha hung kikhom jouse hi. Houbung lamkai ho nungjui jong hi deh pouve, Jesu Christa nungjui hiuve. Ama nung ijui nauva hi ipi tobanga ipat diu ham. Tahsa thudol in chomcha, thusim khat hin sei masapen inge. Jack Ma kitipa hi ahelou i um behseh dingin kagingcha pon, adehset in khangthah lah ahin na. Jack Ma kiti hi koi ham iti ahile, China a dinga mihao pen khat ahi e. Jack Ma kitipa hi richest man in China tin jong kum tampi hiche title chu ana nei in ahi. Ama hinkhoa chomcha iga seinom chu tahsa lam thudol a kahin sei masat hintin. Ama hinkho hi chomcha ivet ahi ahile, Jack Ma hi. Aman China a hi, khopi lenlou khat a hi hung penga hung seilen ahin. Abul til langa hi early childhood hi vet ahi ahile, ahung khantil lai a hi in vet ahi ahile, primary school jong hi vei tampi ana fail ahi. Chule, hiche jou a hi middle school ati u namaho, seidan hi middle school a jong hi vei thum tah ana fail kit ahi na, pass jou lou ahi e, lekha sim langa them mong mong lou ahi e. Chule, America, US a jong university a apply ana bol in ahile, adehset a Harvard te hin ana lah lou ahi na. Harvard te hin, admission jong vei 10 lang lhing ding hi ana apply atiuvin na. Vei 10 lang lhing ding jong hi ana apply in koiman ana la pon. Chule alah lou phat in China nung che in China hin, Hangzhou Normal University kiti a hin lekha agasim in ahi. Asim chai chai in US nung che kit in, US nung che kit in Harvard mama hin natoh ahol kit in job aga apply in ahile koiman ala kit tapon ahi. Ajeh chu alim jong neo a, alim jong neo a neo hi Jack Ma, ipi ham, Facebook lah hen lang YouTube lah hijongle tulai hi social media jong thang mama hi na, koiman ahai behseh mi hilou ahi. Mi neocha khat ahi na. Ahile, losam mama ahin chule KFC ho lah phai jong um dan, Kentucky Fried Chicken KFC lah jong hin natoh ana hol in. Chule mun chom chom a hi private company a hi, US a hi, mun tampi a ana hol ahin, job application hi, mun 100 val a apply abol a koiman ana deilou ahi. Hiche phat chun China nung che kit in, China a ipi ti tam ati ahile China hin, Alibaba kiti na company khat asem in tulai eihon online shopping iti, online shopping tabang a hi, Myntra ham, ahilouleh Flipkart ham, Amazon ham ti ho a online order ini bol ho hi China a dinga ana pan masapen ni hi. Jack Ma kiti pa hi. Mihon ana nuisat ahi, mingol ahin ana ti hi na. Hinla tuni in, kaga seinom chu ipi ham Jack Ma hinkho a kona hi tuni a hi, ivet ahi ahile. $25 billion. Ama changa a company hilou, ama own personal ipi ham, property ti dam, anei le agou hi $25 billion ahi ti chu. Hichan geiya chu haosa ahi. Chule Alipay kiti ho, Alibaba tampi hin ama kona hi business tampi an semdoh ahitai. Ahile, hichea kona, ipi ham, Jack Ma hinkho a kona hi ijil diuva kadeisah chu ipi ham tile, hiche mama hi lhagao lamin jong vekit leu hen. Gasei dingin, abul a kipatna hi hoiya nehoilou ahi na. Mi vaicha genthei tah hinkho a China hung peng ahi e, Jack Ma kiti pa hi. Ahile lekha sim lamin, themjilna lamin jong alosam mama in koiman lolhing dingin jong ana seipon, ana gingchapon. Hinla, hatah in, kukal tah in, give up bol louvin hinkho ana mangin ahi. Hitichun hinkho ana hin mangtan ahi ahile, hatah in struggle jongle, gimgenthei tampi thoh jongle mi seisetna hihen lang, ahiloule, mun chom chom a, min ana deilou, ana thet, rejection chu ama dinga normal thil khat tabang ahi na. Losam kisa mama ahi. Ahinla, ipi hung ti am, ahung lolhin dan dan hi. China a, vannoi leiset a, agam a sei dinga, population tamna pen. Mi tampi tamna pen gam a, mi haosa pen hung kai thei ahi na. Hiche chu tahsa lam thu a, themjil lai ngen chang tampi jong ihi jeh uvin, kaseinom chu, themjilna jong lekha lam a jong, chihna thepna iholna uva, losamna kisa mai thei ahi. Mihon nalosam e ti mai thei ahi. Hinla Jack Ma jong alolhin thei ahile, nang le kei jong ipi bol a ilolhin mo ding ham na. Ahile lhagao lamin jong ngaito kit ute. Lhagao lama jong ivet diuva kadeisah chu hile mi tampi aumin hijongle, abon hin seipoi inge kating. Lhagao lama jong hi gasei dingin ihet mama u ahi na. Amasapen in Lazarus kiti pa hi chomcha in character mapping, amin bou bou kahin sei thei Bible chang toh, abon in hin seipoi inge kating. Lazarus kiti pa hi, Luke bung 16 chang 19 apat 31 chan hi sim ahi ahile, khangdong mi haosapa toh Lazarus thu akisun e. Lazarus hi ipi tabang ham tia le hiche leiset a hi. Itobang mi ham ati ahile, tinna skin disease, skin problem anei ahi na. Tinna anei in, hiche tinna hi akhutpi ding jong aumpon, ajenpi ding jong aumpon, asasa ding, angailu ding jong mi ana neipon ahi. Hiti hin hiche khangdong mi haosapa te in a hin, a an mal ho lo in apangin, hiti chun vetset umtah hiding ahin, avon ho hihen lang, aum dinmun dan chu ivet ahile, koima ngailu jong akimu jou lou ahi na. Ahinla, achaina chu itobang a hung kichai jou ham? Uicha in ale nalai ahi ti chu. Atinna pon ho jong chu na. Tha ding ahi. Uicha in ale peh a jongle nom asah dingin ginchat aume na. Ijeh inem itile tinna aum a, ipi ham khat in ikhut a, ikhoi a hi ahile nom kisa chu. Ahinla ama chu ana jen ding aumpoi. Ahinla in vet kit a, in sim susu kit a hi ahile, Luke bung 16, chang 24 langa chu vet kit a hi ahile, khangdong mi haosapa hiche leiset a nomsa mama, lolhing mama ana kigel pa chun itobang a chaina um ham, meidil a, ahinkho chu achaina chu meidil hung hi kit ahi. Athohgim mama jengin, adangchah in, agilkel in, apengpeng in, Abraham koma, Abraham toh umkhom thei ahi, hiche Lazar hi. Dammona anei e, aboi e, hiche leiset a vang, hinla, achaina pa chu ivet a ahile, a finishing chu na. A finishing chu, apoi apoimo ahi. Tuni in leiset hinkhoa jong ivet kit a le, hiche tobang banga Lazar chu vangam a nomtah in Abraham toh umkhom tan ahi. Nat le sat, gentheina, imacha um tapon ahi. Ahile langkhat a in vet kit ding ahi ahile, amin in hin seitho jeng kating, Judas Iscariot jong chu, seijui 12, Pakai Jesu Christa in aman ana kilhen in. Judas vang chu akipatna, Jesu Christa ahin jui patna vang chu hoi mama ahi na. A journey hung kipatna chu hoi mama jeng ahi. Judas kipat dan hi. Chule Samson jong akipat dan hi hoi a hoi ahi. Samson keu hilouvin chule Ananias toh Sapphira kiti hiche teni jong hi Solchahte ho bung 5na a chang 1 apat chang 11 isim a ahile, amaho Lhagao Thenga ana dim u ahi. Pentecost jouva pat a Lhagao Thenga ana dim a, Pathen in aumpi mama hon hijongle hiche teni nupa in jong achai hoi poi na. Akhatna in gasei dingin koi isei masat pen diu ham? Judas Iscariot chu koiman ihai pouve. Achaina chu Matthew bung 27 chang 5na a chu vet a hi ahile, a-eh jong achel uva, atahsa jong hi pohja ahi ti chu. Suicide abol chu na, kikhailih in. Atahsa jong hi apohja e ana ti leu ahi, hiche chan geiya chu. Ahile seijui 12 lah jong Jesu Christa toh aneh khom, adon khom a, lum khom uva. Ahile Pakai Jesu Christa ministry a jong, healing hihen lang miracles jongle, athi Lazarus, Lazar, Mary toh Martha sopipa, ni li athi jou nunga lhan a, vo imumil hung thoudoh in atia, ahin koudoh, hiche pettah gamupa. Chule alang thipa jong thou in lang lam jot tan ti mu gamupa. Lhagao boh anodoh ho jong gamupa. Chule Zakai le a insung mite hihen lang, hiche insung mite tuni hin, hiche insunga sochatna, huhhingna lhung tai ti gajapa. Jesu Christa in alenggam umdol hoitah a athusei jouse, ahil jouse, gangai a, gaja a, nekhom donkhom a hinkho ana mang Judas Iscariot ahi. Hiche keu chu hilouvin seijui ho lah a 12 lah jong chun panmun lah a apoimo penpen loi khat, Jesu Christa ministry a dinga sum ching a ana pang kit nalai ahi na. Finance minister iti diu ham, treasurer iti diu ham na, sum ching a jong ana pang kit ahi. Ajeh chu Jesu Christa, hiche ama ministry a jong hi, mi sang, asang, asang in ahin jui ji ahi na. Iheuvin, a record lou tampi um dingin jong kagingchai. Nga toh changlhah a mi 5000 val na, ana vah ho jong chu pasal bou bou ahi a, amin kisei chu. Nupi hen lang ahilou le, numei hen lang, chapang ho hijongle, hiche jouse sim a hile, mi scholar khenkhat in keh khat in asei le, 15000 ba apat a 20000 chan beh hinte tia asei jong um da poi na. Ahile hichan chu ana vah ahi ahile, sum chin chu ichan gei in apoimo dem, ajeh chu hiche nia hi ipi sei a. Seijui ho adoh ahile, mi hijat hi ipi ti vah diu ham. Calculation, statistics. Akhut pai u chu na, estimation um pai ahi. Sum lhomcha khat inei uve, nilhum kon ahi e, mi hijat hi, hoiya sum ilah uva ivah diu ham ti chu na. Ahile hichea lamkai dinga chu Judas in alamkai tei inte ti kaginchat. Ahinla, ipi tabanga ana chai tam, nang le kei jong Jesu Christa nung ijui nauva hin, langkhat a seidol in, ipen lhah uva kona, chomcha ahiuva kona hin child dedication hung kibol pai ahi na. Ahile lha nga lha gup, ahilou le kum khat ilhin masang uva hi, ipi ham child dedication a hi certificate a chu nang hi Christian nahi kiti ta, kiti chai ta chu. Aban aban a hi Sunday school hung kai kit uvin, ahung che, hung che in Baptist member hitheina dingin baptisma kum 15 val ho alhangpi in, ina chepi jiuvin, tulanga hi kikhel chom chom jong tampi um tan. Ahinla Baptist member hitheina dingin adehset in khoneo ho chu Baptist member hung hitheina dinga chu kintah a, penthah, penthah lou chu ha poimo behseh lou hi na. Dong chu dong nauve Pathen lhacha hon, hinla koi chu pengthah mong ham ti koiman ha khol gil behseh pon. Hitia chu ana kibol ahi. Chomkhat joule Christian ahi ta Baptist member hung hi kit ahi. Aphat hung che che in, ji anei teng ahile marriage certificate aban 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 hung che in death certificate chan gei chu Christian ahi ati. Na. Ahile hiche chan gei dinmun chun, eiho jong sermon chom chom, kihilna chom chom tampi ijauvin, ija chim gam tauve. Bible jong insung a hin tampin anei jou lou jong aume. Hijongle inei jou mama jeng uvin, amichan cheh in jong Bible inei uvin, ahinla koima sim nom i um pouve. Taona jong imang mang jeng uve. Ahinla itaonau hi inting kho khal dinga jong kigingcha ji lou chu. Hapta masa itaona jong koiman kimelchih kit talou na. Hiche tabanga chu Jesu nungjui ihiuve, langkhat a sei dingin. Ahinla tuni lha a challenge kabol nom chu ipi ham tia ahile khangthah te ho koma challenge kabol nom chu ipi ham tia ahile, Jesu Christa in mi 12 ana lheng e, ahinla khat vang ateo tai na. Achai dan ahoi tapoi, hinla 11 vang achai hoi mama jeng uvin ahi. Mi 11 lele in ban, vannoi leiset ana hol dinga ahi ahile, sapermeina ahi, nang le kei, hiche Jesu Christa sunga cheng hiche Lhagao Theng chu. Pentecost day nia, Pentecost nikho a, indan chungnunga, hiche Lhagao Theng ana chu chu, asung uva. Chule hiche ho jouse, hiche nikho a pat a tuni chan gei, huhhingna, penthahna dihtah nei jouse, hiche Lhagao Theng chu nasunga isung uva cheng ahi ahile. Sapermeina lhang hi, mi 10, mi 20 in jong ihol ding thei lou ding ham. Na. Kasei nom hi, Jesu nung ijui nauva, itobanga ichai nom uvam. Itobanga ichai nom uvam, gel ute. Ahi, abul hin pan tauve. Dam tah chu hol ahi. Penthah jong hi a warranty um tabang chu. Lha thum a pat a lha gup tabang chu hol a chi dan hi. Ipenthah jou teng ahile, chomkhat jou teng le, nunglhuh teitei ding. Nunglhuh iti diu ham, nungchon iti diu ham. Ipom khat hi backslidden life hi compulsory tabanga igel u chu. Nungchon teitei dingin igel uve. Ahin kasei nom chu ipi ham tia ahile, abul sanga aleh poimo ahi ti vang kasei nom, avel a kasei kit nom e. Igel u tijat um kit tah chu ipi ham tia ahile Christian hinkhoa. Khatvei ipenthah ahile khoh talou na. Lhagao a jong, gaso ding jong kingaicha talou. Chule Pathen Lhagao in nasatah a hinkhoa naitoh ding jong kideisah talou. Idei a jong kapang talou. Ipenthah ahile kichai. Ibol nom nom bol ding. Ijeh inem tia ahile once saved, always saved ti theology ikituh chah kheu na. Khatvei huhhingna nei ahile ei, abona hi, atonsot a, kahuhhingna hi mang talou ding ahi ti ituh chah kheu uva. Inop nom, inop ining uva, hinkho iman gam tau chu. Inop ining a hinkho iman gam ahitai. Ahile, hiche tabang hinkho iman nauva kasei nom hi. Ahile, Jesu Christa huhhingna lengpa kisana, nasunga Jesu Christa achena, kasunga Jesu Christa achena, nang sunga Lhagao Theng achena, kei sunga Lhagao Theng achena ahile, ipi tia ahile, eiho lah a Jesu Christa hi athi tabang ham. Ipi tia le Jesu Christa Lhagao Theng thahat mama itiu chu, eiho lah a hi dormant iti diu ham na. Ahing dan a um mai vang a, hing jong hilou, hing lou jong hilou tabang na. Natong lou tabang a hi um ahi chu. Langkhat a chu earthquake lang ho study bol a hile dormant volcano ha kisei na. Hiche tobang banga chu dormant ati le, um chu um a hing hi ahivanga natong lou na, dormant ati, active hilou ahi na. Aphat seh a hing jing natong jing hilou. Hiche tobang Christian hinkho hi imang gam tauvin ahi. Ahile, pohnat um mama kit chu hile, hiche tobang hinkho iman uva hi ahile, kasei nom hi, agilou pa hi Satan hi kipah mama ahi ti kasei nom ahi. Kipah mama ahi. Lhep lungmong a i um dan hi ikihet gam tapouvin khangdoh ute ti hi Pakai mina khangthah te ka challenge nom ahi. Ahile Judas Iscariot ahin, Samson ahin, Samson vang chu numei khat jeh in, Delilah jeh in, Pathen in thilpeh, thil loupi tah bol dinga Pathen in ana tun chu kichepna changin agalmiten ana nei tan ahi na, numei jeh in alhu e. Mi jan ham khat jong gollhang jeh a lhu jong i um diu kagingchai. Nungah jeh a lhu jong um inte. Numei jeh a, pasal jeh a, relationship jeh a, alhu jong kitam inte na. Ahin kasei nom chu tujan a hi, ahi e, nahung kipatna chu pastor insung jong hi maithei. Pathen lhacha insung jong hi maithei. Sunday school a naneo a pat a, akichai chan hoitah a Sunday school a hung seilen nau nahi maithei. Ahilouleh chapang cha nahi a pat a huhhingna penthahna dihtah kanei tai nati maithei ahi na. Ahilouleh, kei vang tunin thi jongleng, sochatna huhhingna vang kicheh tah in kanei tai nati maithei. Ahin itobanga nachai nom am ti vang kasei nom e. Mi tampi testimony sei ahile, ivet ahi ahile, akipatna hoi a hoi. Ichan gei ham khat, hinkho ahin man tah jeh a testimony sei ngam lou jong mi tampi um ahi. Koiman a testimony sei ngam ji talou chu. Ijeh inem itia le, Pakai a dinga, a testimony avenbit lou jeh a, ama le aman tho akikai lou jeh a, chonset soh a hung pang ta chu. Hiche phat teng le koiman asei ngam ji talou chu, ajeh chu, agilou pan Satan in, nang mi chonse nahi, nang hibang banga chonse a, nang tobang in a testimony sei got ham ti tobang abol nom ji na. Aguh got ji ahi ti kasei nom e. Mi gucha chu Satan ahi bouvin ahi, nang le kei ahipoi. Ahile, tujan in Peter hinkho jong ivet kit ahi ahile, seithei dimset ahi na, kasei nom hi. Character study bol ding, character mapping bol ding ahi ahile, study bol ding dimset ahi. Alha alha jong study bol thei ahi. Hijongle, tuni lha a hi, hiche tobang bol ding chu hipouvin hijongle, hiche a big idea pa vang hi laute. Lungchang uvin, akipatna sangin akichaina apoimo jo e ti vang hi melchih ute. How you finish the race, how you finish the journey truly matters kati nom e. Itobanga nachai nom ham? Hiche chu poimo dehset ahi. Alai lah a hi hiche ana chaina dinga hi Oswald Chambers in ipi ti sei kit am? Ahi achaina poimo e. Ahin apoimo kihoi louvin a means pa chu poimo dehset ahin, a process pa chu. Nachaina dinga lampi najot jing laiya, abul toh aleh bou hilouvin alai chu hung poimo ahi. Ijeh inem itia le nachaina chun alaiya lam najot dan chu abona asei ding ahi ti chu. Seidih kasa mama jeng in a. Ahile tuni nang Jesu Christa nung hin jui nauva hin, nangin itobanga nahin jui ta am? Itobanga nahin jui am? Elijah in vang ajui toh mama jeng in ahi na. Prophet ahi, prophet lah jong ana jui toh mama e. Ahinga van gam a kal ahi na. Elijah in vang ajui pha mama jeng e. Achai hoi mama e ti kasei nom e. Elisha in jong achai hoi mama e. Joseph in jong achai hoi mama e. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego hon jong achai hoi e. Langkhat a sei dingin, Mose chaidan vang hoi kasa poi. Chubang lom lom a Pathen in aman hijongle achaidan vang, Canaan gam jong alhung poi, agal vetsah bou ahi na. Ahile New Testament a jong achai hoilou, khatna a chu ajouvin kasei tan Judas Iscariot ahi. Ananias toh Sapphira in, jou asei hon jeh in, agam hon ajoh hon in, anupa hon in. Hiche phat laiya chu, Solchahte bung 2, bung 3, bung 4, bung 5, in sim toto ahi ahile, hiche lai chu hoitah a, bung 5na a hi phatah a kisei. Ajou asei hon jeh in, Peter in, Lhagao Theng a konin, ajou sei hon ahetsah tan, Pathen in. Lhagao Theng in ahetsah in. Ananias koma aseiyin, Ananias, ipi bola nangin Nagam najoh a, najoh man chu abon a nahin choi lou ham, ati ahile, kilepna lai chu, abon in kahin choi ati nalai na. Ipi bola najoh nasei ham, Lhagao Theng in asei tah chu me. Atin, hiche jou jou chun athi pai ati chu na. Hiche hi New Testament a thu kasei hi, Old Testament ahipoi o. Ahile athin avui dingin mi tampi ache tan, avui jing lai uvin, ajinu ahung kit e, Sapphira ahung kit tai. Sapphira ahung in, ahile Peter in nung adoh mama adong kit in, ahile Lhagao Theng a konin, na inneipu athi tai, hiti hiti a jou nasei hon jeh in atin, ipi bola najou nasei hon ham ati ahile. Ama chun, kakihouto hon a kabol hon hevang ati tah chu hijongle, ipi bola Pakai na, Lhagao Theng taitoma Pathen dou a ipi bola najou nasei hon ham ati chu. Eiho hin jou sei hi khoh isah talou pi, chonsetna jong kila talou pi na. Hilou ham? Eiho lah a jou sei jong chonset a kila talou chu. Akhoh dan dan chu. Chonset jong hi chonset ahi e tia jong kila thei talou. Hiche tobang hinkho, society, culture hinkho ima inei doh tau chu. Phone bol a koiham khat in mun khat a gache, agu a thil abol a, nu le pan phone abol. Hoiya na um a? In a ka um chu, amu lou man a in a ka um chu. Hiche jou sei hon chu chonset a kigel thei talou na. Hilou ham? Ahile phone a gu gu a kichem jing, PUBG kichem jing, nu le pan jingkah adoh le, ipi nabol ham jan lha atile. Phone a nakichep ham tile, kakichep lou pi, matah ka imut ta chu. Jou sei kiti hi, chonsetna igel lou le. Eden hon a jou hin sei masapen pa chu. Lucifer in alhepna ana, Adam le Eve alhep lhahna chu, thutah chu, themcha khat ahei koi a thujou toh amehbeh ana, alhep lhah ahi ti kasei nom e. Hijeh chun eiho lah a jong, deium lou tahtah. Teaching iti diu ham ahilou le, pom dinga deium lou tahtah. Kajah jah jing, themkhat jong kaga sei nom in. Nungah laiya, bol lou chu bol lou. Gollhang laiya, bol lou chu bol lou ti ho hi na. Ha bol in bol u te o. Ahivanga chu Ecclesiastes, thuhilpa isim a hile, warning len penpen khu isim doh ji lou chu. Ahinle hiche ho jouse chunga chu, achaina thutanna muna nahin puilut ding ahi ti vang, sumil hih in vang ati kit chu Bible in na. Satan kichep no na la nal thei hi na. Worldview, philosophy chom chom ho hi. Alhung jouse, asoh jouse Pathen phatsah. Kadeilou pen khat kisei sei jeng chu. Sermon jong kajah ji ahi na. Ahin kasei nom chu. Ahoilai Bible changa chu soh jouse Pathen phatsah ahi kiti um kham. Kamu kha lou hi kin. Ahin kasei nom chu ipi ham iti ahile. Nanop nop nabol ding, naneh nom nom ineh diu, idon nom nom idol diu, inop nom a hinkho iman diu. Achaina le, asoh jouse Pathen phatsah ahi nati le, hoilanga chu dih diu. Hilou ham? Mihing in atutu a, atutu a ding ahi ti chu la. Jou nasei jing ahile achaina chu ipi ham. Achaina agu chu, aga chu naneh ding chu. Hichu chu naneh ahile achaina. Alhung lhung Pathen phatsah. Hinkho kikhel nom mong mong lou. Chena mun khel nom lou, asei nom khel lou, neh le don kikhel nom lou. Chule Christian kahi e tia, Bible meditation jong bol ngai lou. Taona jong lunggil tah jong mang nom lou. Chule hinkho khelna dinga hi Bible na khel dinga jong phat mang nom lou. Pathen toh kihouna dinga phat pe nom lou. Ahivanga chu asoh soh Pathen phatsah. Kitia lunglhai sela um kit. Ahile, asoh soh Pathen phatsah kiti henlang, meikong leng lung chung hon ikhut kikoi dan henlang, asoh soh Pathen phatsah tin koi tung u. Pathen in nakhut hita chu bol in ati kha lou pi, nangin nakikoi na. Chuchu ipi bola Pathen ingoh jiu ham na. Eiho lah a na, adehset a khangdong lah a, hiche tobang philosophy, worldview ho hin, na hatoh in, igamsung hatah a suhset a kamu hi. Chijeh a chu themkhat kaga seisa u ahi. Ajeh chu, ale achaina ding ilhunna diuva, asuse alai a na. Bible a kimu lou, hiche ho tobang tampi ho hi, isipchah kheh uva na. Isipchah kheh uva Bible a thutah dan a ichepi got u chu. Asoh jouse Pathen phatsah. Ahile mi thil kakigugu jeng henlang, min ivoh jouva, threaten ibol jou nung kagugu jeng kit leu hen na. Asoh jouse Pathen phatsah ding ham, min voh ta in voh teng le Pathen phatsah iti kit diu ham. Eile eikibol u hina, eile hon kibol u tama tam ahi ti kaga seinom ahi. Ahile Job hinkho, Job hinkho jong ivet ahi ahile, Job hi koima athusim ihai pouvin na. Ipi tabanga apat am ahinkho hi. Pathen in vang kisonpi tah in vang anei Pathen in. Hiche kasohpa Job vang hi, ahinkho vang nalah lou ding, nanop nop loi in lang natha lou pou le, itobang in sugenthei in lang bolgenthei jongle chun Pathen in sei chu kiletsah tah a sei ngam ahi na. Imacha nasuhlhuh jou lou ding ahi ti chu. Pathen in kiletsahpi tah a sei chu. Tuni hin khangdong Pathen in akiletsahpi thei tah ding hin, hiche Sapermeina lhang a hin mi nga um jongleu hen alhang sung hi iho ling jou diu ahi ti kasei nom e. Job tobanga. Ahi e, Satan hiti chun Pathen toh Satan akihouvin, ahile Pathen in phalpeh tah jeh in, suhgentheina tincheng in asugenthei in, aji jong athat tan, alahpeh tan, achate jouse jong alahpeh in, anei agou hiche lai phat a, gancha, houna a, neijouna a ana kisei jouse chu, Job in ana nei kimsoh kei in ahi, bulhingsel in. Pathen in aboncha, lahpeh jongle chun imacha tiponte tia Satan koma ana kidinte na hon chun Satan in jong abol in ahi. Kasei nom chu akhon ni gei in chutobanga anatna, acha le anao thi keu hilouvin anei agou jouse achai jou nungin jong atahsa chu na abit lai umlouvin skin disease anei ho chu khoikhah ngamlou, tohkhah ngamlou anei lai chun ajinun ipi asei a, Pathen kahou e natin, Pathen kahou e natin, ipi tila hibang lom lom a kitah tah a Pathen nahou a Bible a nasei jouse hi abonchan kei in nilkalna umlouvin najui e ti kiti le kisei khel lou ding. Najui in iti ahile, hiche na Pathen hin itobanga nathohgim nadal ham, na Pathen adei ham, na Pathen samse in lang nang jong thi tan ati chu. Hinla ipi ti adonbut am Job in? Iti dan a nang numei dang ho maimai tobanga hitia chu nadonbut ham, hitobanga thu nasei ham? Apha jeng se ichan diu ham? Gentheina jong ichan hih diu ham tin Pathen samse louvin aum nalai in ahi. Sagoh keu a hung peng kahi, sagoh keu a kakile kit ding ahi. Ahinla Pathen ataitom nailou chu dettah a pang nalai ahi na. Hitia kitah tah a pan jeh chun Bible a vetsah thei dingin Pathen in anei agou jouse double portion in Pathen in alepeh tan ahi na. Le ni in ape tan ahi. Ji hihen lang, acha hihen lang, anei agou hijongle, nidanga Satan in ana kidinte masanga, agenthei athoh masanga, hiche sang chun anei agou le ni in alepeh tan ahi ti kasei nom e. Tunia hi, itobang ham nahung kipatna kasei nom. Ju le sa khamna thei tampi nep uma, dalha jou lou dinga nakigel a jongle, ol ol in che in e ti kasei nom e tuni hin. Ahiloule gentheina, Jesu Christa nung ijui nauva hin, adehset in tu sunga teenage camp a pang ho jouse koma, katepna nom le challenge kabol nom chu ipi ham ti ahile, kal khat, kal ni, kal thum tia hi, kal kisona gamla tahtah kiche ahi ti kasei nom e. Kal len tahtah kasei chu, kasei nom hi, 100 meter race lhai hilou jeh uvin Christian hinkho hi marathon lhai hi bouvin ahi na. Ol ol a kilhai ahi. Hijeh chun thuchihna sei chu ipi ham ti ahile, a little drops of water makes a mighty ocean ati chu na. Tui drop, tui vat khat khat hin na, vat khat khat a tui hung valha hin, tui khanglen, lenpi tah ahin so ahi ati ahile kasei nom hi. Niseh a thilpha khat le ni ol ol a nahin bol uva, lunggil tah a taona, jingkah nilhah nahin man uva, Bible chang, meditation, hethem in lang hethem hih jongle chun, Pathen tahsan a, na anga asunpa tou a kihoupi dinga, natou jinga, Pathen thu hi nasim a taona naman a, ol ol a nahin bolpa hi, kasei nom hi, tui drop khat khat a valha tabang ahi ti kasei nom hi. Hitia chu ihin bol, ihin bol, ihin bol, ihin bol teng uva le, abul vang, Pathen in eihoupi poi jong natina jong tam maithei ahi. Ahahsa e nati na jong tam maithei hi. Naloi nagol, nana nehkhompi, nana donkhompi, jou nana seipi, setna hinkho namanpi ho jong nakituh lal ni jong um inte. Ahinla um jongle kasei nom chu, Jesu Christa anung najuina avang ol ol a, mi mu thei in kikhel hih jongle chun ol ol in, ol ol in, ol ol in Jesu nung vang jui teitei in ti kasei nom ahi. Ol ol in jui in ti kasei nom e. Kikhel dan jouse jong kibang lou ahi na. Anche louhing jong itu ahile akhan dan jong kibang lou ahi. Ol ol a hung khang jong um ahi na. Hatah a hung khang loichal jong um ahi na. Hijeh chun lhagao a ga iso diu dan, ikhan diu dan jong kibang ponte. Hijongle kasei nom chu ol ol a khang dingin Pakai in eidei uve ti kasei nom e. Aniseh a khang dingin. Hijeh chun hoilai a pat a hung kipan hijongle chun ol ol in insung jong inu le pa khamna thei bol jing a, jingkah nilhah kham jing jong himai thei inte. Ahinla kasei nom chu inu le pa jeh a hi Jesu Christa ijui nau hi ikikailhah sah lou diu ahi ti kasei nom e. Nanu le pa Pathen he jing ahi a le thangvah in, amaho jong alhahsam ni a kai ding dingin jong kigong in ti kasei nom e. Itobang a nachai nom ham? Kingaito un e. Apatna vang ahoi ahoi tampi um e, eiho lah in jong. Eiho lah in jong sports lam hihen lang football lang a jong a career. Chule lekha sim jong class 10 chan chu ahoi ahoi them a hung them. Rank alah lah jeng, alah lah jeng, alah lah jeng. 11, 12 hung go, kigol lhan sah le hung chom jep ta. Graduation ahin bol le khamna thei toh hung kingai ta na. Dongma kanei e ti le gamtin asei le, atup tampi IAS, IPS, tampi kisei jouse chu huila a changvai kithe tabang tampi jong um na. Chule tup chom chom tekahna khat bou kaga lah hi bou ve. Ithanopna jouse u hiche area jong chu ngaito ute. Kasei nom hi. Akipatna hoi a hoi tampi um ahi. Insung jong foundation hoi tah tah tampi um ahi. Hinla achai hoilou tampi um e na. Lekha them tah tah dinga kineppi nu le pan. Society a jong min akineppi tah tah, achaina a rehab lut a. Chule aji acha jong vekol thei talouva, lamlen kite tohsa tete jeng um. Kisen ngailou a, koima kou lou a, kisen sen jeng tampi um. Bolpeh phat lou lou a, jan khang kim kim a, aji bolpeh te dan a bang. Boxing kajil ngailou a, aji chate boxing kijilna a jan khang kim kim a nei jong kitam nalou na. Ipi jeh ham tile chu jouse chu kasei nom hi. Abul a phat a pha tampi um ahi. Mi keh khat chu insunga nu le pa strict a strict. An khel a hile, gampam an khel a, nu le pan freedom an peh le. Setna chu kibol man lou ding ham tia, kino a, kino a, hatah a chonsetna jouse chu bol loi loi ding tia, kigel jong kitam da lou na. Hilou ha. Hiche tobang a hinkho mang jong kitam ta chu. Chule, mi mu a, apha hi popo le khoh lou. Khothim noiya, inop nop bol ding, inop nop sei ding. Loi pha gol pha lou jong ti lou ding. Inop nop a hinkho man ding. Kikhop ni phat le. Vana hinga kal gu dan a na. Mit sing kui kui a hitia hi khut ja a. Hinkho mang jong kitam da lou na. Ahin kasei nom chu ipi ham tile, Pathen in nachanga na umna hen lang hona na umna hijongle akitah dingin eidei uve ti kasei nom e. Hijeh chun itobang a nachai nom am? Ahi e, habit kiti jong hi psychologist ho seidan in, akeh khat psychologist group hin 21 days a hi habit thah khat, umchan thah khat hi akisem thah thei e ti chu. Ahivang a akeh khat hin 30 days, 31 days, one full month angai e ti jong um kit chu. Lha khat lhingset a hi habit khat thah khat semna ding ahi. Kasei nom hi, adehset a tu chunga camper hon nang khangthah hon biblical meditation, Bible hi phaten meditation bol jing utin, taona hi habit in nei thei leu hen, kasei nom e na, lhagao gilou in Satan in nakichat ding ti kasei nom e. Ipi jeh a kasei ham? Nakichat ding ti kasei nom e. Lhagao gilou nakichat ding ahi. Ajeh chu nahinkho kikhel dingin, hoitah in khel jing lang, Pakai deilam in, taona mang jingin lang, ama deilam in hinkho mang jing ta kasei nom e. Taona man dan he jinga, Jesu Christa jui dan phatah a he ho, lhagao bou in akichat ahi ti kasei nom e. Akom avel a kache nai tenga jongle kasei nom hi. Vah hi na muthim koma che teng ahile, vah hi um ji talou chu, muthim um ji talou chu. Hijeh a chu lhagao gilou engse jong Pathen in lhagao dimset a ache teng ahile, lhagao gilou a iti a kiphong khalou jong kiphong ji ahi ti kasei nom ahi. Ajeh chu mihing nang le kei hilouvin, isung uva cheng Lhagao Theng chu, lhagao anna vahvah jinga Pathen in aloupina dinga, ama deilama, tahsa ngaichat ho chu nasuhbulhit louva, natha, natha, natha jinga, Pathen deilama hinkho naman tengle. Kasei nom e, lhagao gilou kicha ding ahi ti kasei nom e. Ajeh chu nasunga koi nahi, koi nahi Christa a na identity nahetchen, ihetchen lou jeh uva aboi tampi um u ahi. Ihetchen lou jeh uva iboi jiu ahi. Pathen in phasah le jing le, jingkah ham ahilou le, nilhah ham khat joh joh le, identity in Christ kasei got ahi na, Christa ihina dihtah kihetchen apoimo dan Christian hina. Ikihetchen lou tengle kiboi ahi. Seiset ding jong kihol ve ta. Ikihetchen lou tengle. Ahin, nachaihoina dinga, nahina nakihet lou ahile, chaihoi ding jong thanom hi ve ta chun. Huhhingna aman dan, aman tam dan jong he hi ve ta chun. Lhagao Theng, Jesu Christa in aman apeh jong, aman lut dan ihet lou diu chu. Ahinla Jesu Christa koi nahi, nakihetchen tengle vang. Kibolpi ngam hilou ahi, chonsetpi ngam hilou ahi ti kasei nom e. Ahi e, Jesu Christa huhhingpuna lengpa nakisan masang vang chu, hiche chu thil chom hitante. Hinla nakisan jouva, nahinkhoa nakikhel lou ahile, question mark lentah khat kakoi nom in ahi, nahinkhoa. Napengthah mong hinam ti nakikhol ngai ahi ti kasei nom e. Ajeh chu Pathen in chemistry a, lab a, litmus test kibol ho banga khu Pathen in test abol ding ahi ti kasei nom e. Thu ahin tan teng ahile Pathen in ama le ama lou chu ahetchen mama ahi ti kasei nom e. Tuni hin Pakai, nachunga lunglhai nadem? Nachunga lunglhai nadem? Ijeh inem itile, achaihoi jouse dinga hi, last Bible verse dingin, First Thessalonica bung 5 chang 23 hi simdoh utin, hiti hin kin sim tang kating sappao in. Now may the God of peace himself sanctify you completely. May your whole spirit, your soul, and your physical body be kept blameless at the coming of Jesus Christ our Lord, ati na. Tuvangin, tun vang, chamna Pathen chun nangma hinkhoa, natahsa pumpi, nalungthim pumpi, nalhagao pumpi hi sutheng jing hen ti chu na. Sutheng jing hen iti chan a ding ham? I Pakai Jesu Christa ahung kile kit chan geiya dingin natahsa, nalungthim, nalhagao sutheng jing in ati hi na. Hiche chan geiya dingin, be kept blameless ati nalai. Nolna beihel dingin koi jing in, ijeh inem itile hung teng ahile, vangam a lallukhuh nga kisei ahi na. Incorruptible crown ati chu. Incorruptible crown. Suhboh theilou, suhset theilou. Hiche lallukhuh chu First Corinth bung 9 chang 25 chun, hiche hi kasei nom hi, koi ho tabang dinga ham? For those who live a disciplined Christian life without compromise, ati chu. Koi hijongle Christian, Jesu nung ajuina a, kitah tah a jui a compromise bol lou a, Jesu Christa dinga kitah tah a hinkho mang ho dinga hiche lallukhuh chu Pathen in atepsa ahi. Pastor, evangelist, missionary hi teitei ngai lou pi chu Bible chang sei ahi. Koi hijongle Jesu Christa nungjui jouse dinga kot kihong ahi ti kasei nom chu. Hiche nahi teitei ding kisei lou pi hinla Jesu Christan dettah a compromise bol lou a jui ho kiti ahi na. Aneo pen hijongle compromise bol lou a jui ho ati ahi. Ele, anina hi, the crown of righteousness. Second Timothy bung 4 chang 8 na hin seiyin, for those who wait longingly for his coming ati na. Thin hinkho mang jinga, Pakai ngah jinga, dettah a ama deilama hinkho mang jing ho, amaho dinga chu sei kit ahi. Abanin, First Peter bung 5 chang 4 na a chun, the crown of glory, loupina lallukhuh ati na. For being faithful in the ministry God has given you, the crown of glory. Loupina, Pathen loupina, aloupina, hiche lallukhuh chang dinga, koi ho dinga ham? Pathen in alenggam a natoh dinga apehna a kitahtah a khon ni geiya natong ho dinga ti chu. Pathen in kasei banga chu missionary khelkhel ngai lou pi. Pathen in nakou a le vang, kei koi kahi ham ti sei ding chu na. Ahin Pathen in natohna mun jousea student nahi a jongle kitahtah a Pathen deilama hinkho iman jing diu apoimo dan. The crown of rejoicing iti First Thessalonica bung 2 chang 19 ahin. Hiche hi koi tabang ho dinga ham tia sei ahile, Christa kipana thupha phongjal a soul winning na, lhagao mangthai ho, huhhing nom ho, amaho dinga hiche ho tabang na, kipana lallukhuh hiche ho hi, Pathen in apeh ding ahi ti jong aseiyin. The crown of life atin, Jacob bung 1 chang 12 hin, Revelation bung 2 chang 10 in jong aseiyin, hiche hi gim genthei, hahsatna genthei, Christa nungjuina a gentheina, hahsatna tampi toh, thoh jinga hin thoh galkai ho, kitahtah hin thoh galkai ho, amaho dinga hiche crown of life. Hiche hi san ding um ahi ti kasei nom ahi. Hijeh chun nakipatna vang hoilou maithei ahi, hinla chai hoi teitei gon ti kasei nom ahi. Ahi e, tuchan gei nahinkho jong kidah umtah hi maithei, chonset pen hinkho, nang le nang kisel jing nahi maithei ahi. Agugu a chonsetna hinkho naman a, chule mi toh nang sanga sejo khat toh nakite kahkah jing maithei ahi na. Ahilouleh agu agal a chonsetna hinkho naman man jing ahivanga chu, inkote maiya chu gollhang phatah, nungah phatah, chapa phatah, chanu phatah dan a hinkho iman maithei uve. Ahin kasei nom chu, Pathen in vang nalungsunga nagel ho jong, nalungchanga um ho jong ahen, abonchakeiya ahet ahi. Abonchakeiya ahet sohkei ahi ti kasei nom e. Pathen in kei hinkhoa jong loupi tahtah in Pathen in na atong jin na. Tuchunga Reverend Mangneo toh, Moreh Hindi Baptist Church ten youth camp abol uvin, Buddhist ho mi ni jong, ucha ni jong hungin, Thailand a pat a mi khat Buddhist khat jong ahungin, chule Hindu Burma ho, Burmese mama, Hindu mi ni jong ajaovin na. Campers ho lah a chun Christian hinailou ahi. Oja khat, mi khat, ama koma hi school lekha sim jiu hiche lai a chu hung jao thei ahi. Pathen loupina dingin kasei nom chu, tuchungin jong penthahna nei tauvin ahi ti kasei nom e. Sun nung counseling kakihoupi jin, Buddhist toh, chule, Hinduism adihlou dan ho discussion sottah kaneipi in class umlou pet in na. Hitichun sottah kakihoulim in Pathen kasei nom chu, Pathen in amaho naseidoh lou, lamdang tahtah taona kiman teng ahile ahinkho thusim tampi hi amaho aseilou pi chu. Kum 14, khat hi kum 13 val bep, khat hi kum 15 hin, ucha teni hi. Hiche teni hinkhoa jong Pathen in loupi tah a na atoh hi. Taona kiman ahile, aseidoh lou pi chu. Pathen in ahinkhoa ahin phondoh jeh a, kaseidoh ahile, kidang asah hi na. Ipi ti nahet ham, koin naseipeh ham? Kasei nom e. Hingjing Pathen, kahou Pathen, hiche Bible Pathen hin nahinkho pumpi abona ahet ahi. Hijeh chun Jesu Christa hi lampi thutah chule hinna ahi. Ahingjing Pathen mongmong ahi. Nalungsunga um tua ipi nagel ham ti jong he Pathen ahi. Agel jong kasei chu Pathen loupina dinga. Ken kasei hilou pi. Sunga cheng Lhagao Theng in eihetsah tengle kasei. Hiche keu chu hilouvin, seinom umlou tahtah, mipa khat hin, achate jong na, achanu jeng jong, asuhset got chu. Hiche chan gei hon chu, koima nasei hilou pi, taona kamanpi a chu Pathen in eihoupi kasei. Hiche chan gei a chu Pathen in na atoh ji. Chule Pathen in nasatah in, Pathen in, Pastor Chungthang ahin, Reverend Mangneo jong nasatah in amangcha e. Pathen in eimangchauvin, kabonchauvin, team khat hina in. Loupi tah in Pathen in na atong in ahi. Thil kidang tahtah Pathen in abol jing e. Kasei nom hi, nang le kei ipi ihi ham na tahsa sei ding le, alhinglou pen kahi, achonse pen nang sanga chonse kahi ding ahi. Hinla Jesu Christa in eingaidam teng le vang mi asem thah jin, aloupina dingin eimang nom ji e, koi tabang ho man nom ham? Ama dinga kipe jou ho. Leilung ngaina dalha ngam a, ama dinga price tampi pe ding hijongle, leilung ngaina dalha ngam teitei ho Pathen in vang manchah louvin akoi poi ti, kei hinkhoa pat a jong kamu kasei ahi o. Hijeh chun tahsa lam thudol a inei vet uva le vang, amimo penpen kahi ding ahi. Kei hi koi kahi a laiya kadin ding ham na, ading tah kahi poi. Hinla Pathen in vang, nahinkho itobanga anem nunga hung kipan hijongle chun, nasem thah nom in, namangcha nom in, mi lolhing in nasem nom e ti vang kasei nom e. Hijeh chun itobanga nachai nom ham, Christian hinkho hihen lang, khangthah ihinauva, lekha sim ihinauva jong, service nahol jing ahi a hijongle, ipi tobang profession hijongle, natoh, nabolna, itobanga nachai nom ham, Pathen lhacha ihiuva jongle. Ikipatnau, hiche chu thupi pen poi ti kasei nom ahi. Ajeh chu Philippi bung 1 chang 8 le 5 jong asei kit chu. Chang 6, chang 7, chang 8 le 5 jong ipi tin asei kit ham? "He who began a good work in you," ati chu, "will bring it to completion until the coming of Christ Jesus our Lord," ati. Nahinkhoa thilpha ahin pandoh pa in, namo dalhah lou ding ahi. Akhon ni geiya, ama loupina dinga hung ni chan geiya, hiteng chule abulhit teitei ding ahi, buso louva nadalhah lou ding ahi tina. Kasei nom hi, adeh chun tu chunga campers ho dingin kasei nom. Pakai in vang nahinkhoa thil kidang, thil phatah khat ahin pan tai. Ahinla, itobanga nachai nom ham, nang khut a kingam ahi ti kasei nom. Hijeh chun, loi le pai pol dan hung them utin, taona mang jing utin, boina inei uva jongle, pastor pa jong inei uvin, Pathen lhacha tampi jong inei uvin, apoimo dungjuiyin kasei nom hi, panpi nangai ahile, signal bol in lang, alarm bol in lang panpi kangaisai ti ne ti kasei nom. Ajeh chu, naosen hi chang changa kive thei ji lou ahi. Phatah a hin khoukhah ngai a, ahung let teng ahile, abona akisuhkhahna ding ahiloule, apha se ahet teng a la changa kilha ji mong ahi na. Hiche bang chun, nabol khel ilheh lhahsam nau ma jongle, kasei nom chu, Pathen, pastor te ho inei, Pathen lhacha tampi jong inei na. Sunday school teacher ho hen lang, ahiloule, Pathen lhacha tampi ho hi, doh thei tia nagel ho, taona mang pumin, idoh jing diu. Jesu nung hi ibona hatah a ijui diu ahi ti kasei nom ahi. Hijeh chun, Pathen in nahinkhoa thil lentah abol thei ahi. Pathen in nahinkhoa thil lentah abol thei ding pa hi, noise in, notthah min koi hih in. Ravi Zacharias in asei, ka closing statement dingin kasei nom chu. Never underestimate what God can do in your life. Nahinkhoa Pathen in ipi abol thei ham, ichan geiya thaneina thil loupi abol thei ham ti hi, noise le, musit le, notthah min koi hih in. Pathen in thil lentah abol thei ahi, anem nung penpen ho Pathen atunsang ji ahi. Hinla, kikheh nem puma, tao jing puma, Pakai deilam ihol teng a la Pathen in mi aman teitei ahi ti kasei nom ahi. Pathen in, hatah le loupi tah a chai dingin, Paul in achai banga chai dingin Pathen in eidei uve. Kahina jongle Christa ding kahin, kathi jongle kahamphat ding, ipi jeh ham itile, katoh ga kakisan ding. Ana katoh pa ka, Pakai toh nomtah a hinkho kaman ding ahi tia Paul in asei ngam bangin, nang le kei in sei ngam u hitin, John the Baptist in achai bangin John bung 3 chang 30 in, "He must increase and I must decrease." Kei khenem jing in kating, ka Pakai chu khangtou jing hen, khang jing hen, len jing hen, thupi jing hen, choisang in um jing hen ti bangin, Pakai in amanchah dingin khangdong te eidei uve. Ibonchauvin, khosung, vengsung, insung semthah dingin Pathen in imangcha nom uvin ahi. Loupina jouse Pathen peuvin tin, kei phat chan chu tante, kipah e.